Али гинэ кадь Удмуртиысь зоопарк ӧсъёссэ усьтӥз, нош ортчиз ини вить ар. Туннэ татын 500 пала пӧйшуръёс но тулобурдоос. Соос ӝынызлэсь тросэз Горд книгае пыртэмын. Выль улӥсьёс вуозы таяз арын но. Милям зоопаркмы каждый ар выльдӥське, татын пӧйшуръёс трос луо, каждый арын адямиос лыкто учкыны, учкемзы потэ. Тани кенгуруэз вайизы, трос пӧртэм пӧйшуръёсты мукетъёссэ но вайылӥзы на ай, тӧдьы кионъёсты ваёзы на ай, шуизы таяз арын. Туж умой, что аслам элькунамы вань таӵе умой инты, кытчы можно лыктыны, кытын можно возьматыны пиналъёслы пӧйшуръёсты, кудъёсыз уло аслам элькунын, мукет элькунъёсын уло. Ну, туннэ можно шуыны, со самый бадӟым зоопарк, кудӥз вань Россиын, со Ижевскын. Вордскем нуналэныз зоопаркын ужасьёсты ӟечкылаз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков. Со пусйиз: та бадӟым юртэз ми асьме пиналъёслы ӝутӥмы, нош вить ар ортчыса удмурт шаерын улӥсьёсты вите на эшшо одӥг кузьым. Я думаю, через пару лет поднакопим деньжат и продолжим развивать наш зоопарк. Я думаю, в следующую пятилетку дельфинарий станет реальностью в развитии нашего зоопарка. А сколько это будет опять удовольствия вот нашим жителям. Матысь дыре ини зоопарке вуозы тӧдьы кионъёс. Вуоно арын но зоопарк узырмоз пӧйшуръёсын. Кыӵе со луозы пӧйшуръёс, татын ужасьёс уг на верало. Зоопарклы вить ар. Вить ар куспын татчы 4 миллионлэсь ятыр калык вуылӥз ини. Со азьланяз но паськыталоз но узырмоз пӧйшуръёсын. Котькуд нунал зоопарклэн ӧсъёсыз усьтэмын пиналъёслы но соослэн анай-атайёссылы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.